a la altura de la cintura y posteriormente va a hacer una revisión en donde va a subir el olfato. Ahí vemos nuevamente, realmente está marcando. Vamos a cambiar a la persona completamente. Mi amigo, véndame un par de zapatos, hágame el favor, que sean estos. ¿Ese zapato lo tiene mi amigo? Ese. Just finished up my last back to school cut. Had to do a quick little lineup real fast. Yes, sir. Bang. Talking about spiffy. You know you bad. Tylko jedno w głowie mam, 5 gram.